viens aujourd'hui pour vous présenter un make-up d'Halloween, la Banshee Queen. Un make-up super facile à réaliser, il faut très peu de make-up, vous allez voir. Donc je commence par appliquer sur l'intégralité de mon visage et à la naissance de mes cheveux de la peinture blanche. Bien sûr pour le corps. Je descends bien dans le cou. Et après, on vient fixer tout ça avec la ELF High Definition Powder. Première étape, on vient creuser les joues. Ici, j'utilise un pinceau assez fluffy et deux teintes de la palette Naked Smoky d'Urban Decay, à savoir le Password et le Whisky, qui sont deux teintes parfaites pour des contourings et creuser fortement les formes de votre visage. On estompe bien le tout avec un pinceau fluffy. Ici, c'est un pinceau effacé. J'ai bien évidemment marqué la naissance de mes cheveux et là, je viens de dessiner et créer une nouvelle ombre pour dessiner un petit peu de manière légère l'os de mes tempes. Je viens aussi appliquer les mêmes teintes sous ma lèvre inférieure avec le même pinceau et venir creuser le dessous de mon nez. Pareil, on descend le long du cou pour venir créer et faire ressortir les zones d'ombre. Je fais pareil, toujours avec les mêmes teintes, pour venir creuser et dessiner le nez. Et cette fois-ci, on remonte bien plus haut au niveau des sourcils. Maintenant, je viens creuser l'intérieur de ma bouche. Sur le même principe, les mêmes ombres de la palette Naked Smoky, le Password et le Whisky. Maintenant, c'est à vous en fait de faire comme vous le sentez, de venir dessiner vos os, venir creuser grâce aux zones d'ombre, le clavicule. Et vous verrez mal parce que j'ai pas super bien cadré, mais le bas de ma gorge. Deuxième étape, le make-up. Là, on va s'amuser un petit peu plus, mais c'est super simple. Pour le coup, j'ai utilisé deux fards d'une palette que vous connaissez peut-être, la palette Duochrome de Neve Cosmetics. Sur l'œil, je commence par appliquer un mix de deux teintes, le Utopia et le Abracadabra. Ce sont deux teintes irisées, Duochrome bien évidemment, dans des nuances de bleu et reflet vert. Sur le même principe, je prends un pinceau biseauté et cette fois-ci, je viens dessiner, marquer plus fortement mes sourcils en dépassant un tout petit peu de mon arcade sourcilière naturelle. Et cette fois-ci, je ne prends que le fard le plus foncé, le Utopia, qui est à nuance de bleu et jelly. Je reviens imposer sous l'arcade sourcilière un petit peu de pâture blanche parce que j'ai pas masqué à la colle mes sourcils, mais je trouve que ça suffit parfaitement. Un petit coup de trait de crayon de colle blanc à l'intérieur de la muqueuse. Là, je reprends le même pinceau biseauté avec la couleur Utopia qui est toujours sur mon pinceau. Je viens de faire le dessous de l'œil. Maintenant, on prend un joli highlighter crème. Ici, c'est le plus jeune de Lush Cosmetics que j'adore. Et je viens illuminer mon visage. Donc, surtout tous les points de lumière que vous voudrez. Moi, j'ai choisi le haut des joues, le nez, l'arc du cupidon, le dessus du front, le bout du menton. Et je viens bien évidemment réestomper tout. J'ai décidé que c'était pas encore assez creusé à mon goût. Je rajoute encore pour marquer le contouring un petit peu de matière avec la Naked Smoky. J'ai voulu faire un verre un petit peu plus noir. J'ai pris mon gel eyeliner Bobbi Brown en teinte noire bien évidemment. Je suis venue dessiner légèrement le contour de mon sourcil, mais surtout marquer la queue de mon sourcil. Et là, on va jouer sur un regard un petit peu plus profond et plus félin. Je prends mon gel eyeliner noir, toujours de chez Bobbi Brown, et je viens créer tout ça très sommairement, les filles. Un trait crayon, un trait d'eyeliner super allongé. Je retourne le pinceau biseauté et je viens marquer le bout au niveau de l'intérieur de mon œil pour que ça fasse un beau petit triangle.
Et là, vous verrez, j'ai décidé en fait d'étendre et de marquer l'œil avec mon gel eyeliner. Donc toujours très grossièrement, vous inquiétez pas parce qu'on va venir flouter tout ça. Donc en suivant le pli de mon creux de paupière. Bon, là j'ai mis un petit peu de matière, mais c'est pas grave. Vous faites comme vous le sentez les filles. Et là on prend un pinceau bien fluffy et on estompe, on estompe, on estompe, on estompe. Bon là je suis venue remarquer l'intérieur de mon nez, je sais pas ce que j'ai voulu rajouter des ombres, beaucoup. Eh bien, un maquillage d'Halloween sans faux cils, c'est pas un make-up d'Halloween les filles. Donc là, j'ai choisi des faux cils que j'ai eu chez Born Pretty Store. Je vous redonnerai la référence si vous la voulez. C'est des faux cils, somme toute, assez marqués, mais pas trop voyants non plus. Je galère un peu avec mon display, c'est toujours ça. Toujours un nickel et deuxième, ça va mieux. Et là, on vient finir avec notre rouge aux lèvres qui n'est rien d'autre qu'un fard à paupières de la NYX Smoky toujours, que j'adore, c'est le Armor. Et là, je remarque encore quelques points de lumière avec un highlighter crème toujours le même, le plus jeune de chez Lush Cosmetics. On n'a jamais de glow assez, les filles, jamais assez. À l'intérieur de l'œil. Et on n'oublie pas non plus, de venir marquer les ossatures. Ça ressort à la lumière. Après, c'est pas compliqué. On passe à la déco, on va dire. Du coup, vous prenez de la colle à faux cils, vous en mettez partout où vous voulez sur votre peau, ça ne créera aucune allergie. Et j'ai pris, grâce à Luffy et ses astuces, un collier de fleurs hawaïens. Je suis venue découper chaque fleur et venir les coller une à une, là où vous désirez qu'elles soient posées. Hop, et hop, la perruque. Toujours par l'arrière, les filles. On vient l'étendre, l'étirer, que tout votre volume de cheveux passe. Et voilà. Happy Halloween. Ah. Hein?